Tuni kachang den na diu. Hiche anim te hin. Anim te jong amin tai. Va kiat nai poi. Kum dang a chu asang teng an kitu ahin. Tukum a hin anim te toh abol dan u ahi. Changvoi hi hoina sahna um hin veuvin. Ol lungset um kasen gol ngei hi. Phul asim tauve. Phul sim ho. Tuni choi kaden di dan u hi. Tuni hi akeh khat lhinglou kaden di dan u hi tuni. Tuni kiden na di len behseh poi. O kani, nadam dam hinam? Chi lou neipi he. Chi lou neipa he. Oi. Chi abe pau he. Kihe talou chu na. Ka vet lou pia. Kiti sine vang ang. Amon ba WhatsApp, Facebook hoa post post jing na lam ba chu la. Tuni chang kan voh rei tan, ka chang vohna nan vet diu hi. Ahi, ka miss nu hi. School ka kai lai a, ka miss nu. Nin ve uvin. Kata kai cha nin ve uvin. Ini jep jep jing hi. School ka kai lai, kei le kha thip lou toh. Tahin madam in. Ajou sei bou chu. Ini jep jep jing. Table chunga ini din sah sah jing. Ka pi nu ahi. Koi a pi jong ahin. Ka pi nu jong ahi. Kipa me. Ni la lang hi di jana. Ajo lang la ki. Chi lou kai pa. Phailei lou pa hi. Gollhang mi min. Nungah hon. Phatah in kive uvin. Lou hi ti hi achanga lho hi. Pha mai e pui. Abe pau cha ja cha ka kap ta cha. Lai hi lou hi ti hi. Tu kuma chu gollhang mi min hin lho ahi. Ma hi. Gollhang dinga mi gonchu ta, mi pontho ta. Ji jong nei nailou, a kupi lei abol toh. Sunggam abol toh. Lou alho toh. Kigui li dei tai. Aji ding hiang kiphongdoh loi loi uvin. Tahi chan dian chai kile kupi lei abol pei kit ding ahi ha. Tuni chang den chu kichai tan. Pot ginchat dol a ni kisei ho chu khat cha dih tapoi. Pot 30 le ijat ta. Pot 30 le pot li joh da nei ta. Pot 40 ti loi jong um in dih kit pon. 45 ti jong um in dih kit pon. 47 ti jong kium in adih kit pon. 34 chu hung dih pen dan ahi tai. Aban le sangpai, sangpai, sangpai. Sopite ho, tuni vlog in vetpi jouse, Pakai min in nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Tuni Changjen vlog in abol nau chu ichan chu hitante, kakipah e.